Ah, panas. Di sini aja lah. Bagus nih. Bagusnya tempatnya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman sahabat Adventure. Mungkin kita udah dapat lokasinya. Kita dirikan tendanya di sini ya kawan-kawan. Oke kawan-kawan, langsung aja kita dirikan tenda camping kita kawan-kawan. Kita udah dapat lokasinya. Si Buan. Ya, masuk patah malam. Oke kawan-kawan, berhubung hari sudah mulai malam, kita mau masak-masak dulu kawan terlebih dahulu.
setelah masak baru kita tidur. Baru ini masak-masak terus. Ini Bang. Agak maju lagi lah Pak. Ini udah pernah berdiri. Kita kan sih. Ini kesultanan gitu. Ayo. Bakar.
ini bikin kopi aja. Oke kawan-kawan, kita setelah makan kita mau ngopi dulu. Kita mau bikin kopi dulu kawan-kawan. Enggak mau. Ini mah teleponnya ada nih. Loh. Apa itu? Ini. Kenapa lagi? Panas. Itu panik muncul apa ya gak gila. Video boleh. Jelas juga.
Masih panas guys, tengok nih. Oke kawan-kawan, kita udah selesai ngopi-ngopinya, udah selesai makannya, dan kebetulan ini hari sudah mulai malam kan kawan-kawan. Kita mau lanjut tidur kawan-kawan, beristirahat, dan kemungkinan lanjut di besok pagi kan kawan.